Io la so la tua storia, non è l'amore quello E tu che cazzo le sai dell'amore, eh? Io l'amore tu lo conosco bene Perché ce l'ho davanti agli occhi da quando sono nato Mia madre è tale e quale a te Crede di amare mio padre pure se quello la piccola tutti i giorni L'amore è questo